Tommy den sa is stoisiún radio na gaiteachta ar bhór naon si a mar na gáil agus tá fear ó fall na ha ar ceaptain fear an hiirí agus banisteoir an stoisiún lin inmh. A chara tógachta sa i broiste mórach an sa i gCorcaraine an bhíad fá chuir síos an bh dúin ar cinsúir tógant a bhí a fuairis i gceantar mar seo i gceantar gaiteachta mar seo. Well, if you can cheer, just talk a talking to an a whole alcoch an a hona where not na hen land of the year and to cheer. We shall go home to where fast tacht and queen licht a brush to moorach. I tell in a fad, Corcaraine in a fad, we feel a cahava im should go in, feel a car to go in and a dog on a team pillar while in the home of Valley Haining, Spalach and Coin and Bally Bilderish, a gibbont and a beer and I guess. How can you gala go in a fad as talking to the yach me cheer or no, I guess, Neil Valer to gumsa. Agus sir, an raibh tú gur gné lárnach de dóige ba an tanga. Ní chuin áfair is tochan ar a hantú óg, aber ar an ghaolinn ná cén tanga lárnú. Bhí sé nádóir a gúna beidir an ghaol na lár. Bhí béarla leis an, agus bhí béarla is tocha i línta tí áirithe. Ach, fór bhór na górsan agus na gárda bhí gúin agus ar scoil ghaol na fad. Agus Bych job bydd yn eisiau sreisd gyda nhw mwyn tori, sy'n eich hwnnw o'n mirl yn eisiau sreisd am eich cora o birl awn. Mae'r fydd un yn masg o'ch tac o'ch llanau diffriwl. Ach, ni roedd eich gwein un yn lan o fer ystolym yn y hantw o'ch, hantw dyr eich lawrtled yn eich gwneud o'ch ord roenig, gwrw yng Ngoel yn ysmo fi mis yn y cain llyn y chele. Gwma, agos yr hyn yn sgolat? Yn os na hyn dalta Idir fúnscoil agus fhéanscoil, bhí leithint am agus leithint eile ná raibh chomá san. Hain an fúnscoil a bhaid níos mónna an fhéanscoilum. Hain an fúnscoilum ar a hantú fálum rud aigin na hén lá, ha rud aigin nó, ha únta sí nó as da chóir amach na hén lá, nuri hagan tú tún nuri hantú gáblíon diag, tíblíon a diag agus marsin. Ha rud aile a chuir stechart as doch agus sail an diag óra has agin ar fhaid an isa, ní higam mwyd aigin áme an áfil te chó frisht san hantú diag agus doch a hantas, ná fén a hantas a gaim siúd a tein. Ach, hain an scoil bhag nó bhúr, hain na leorulum, hain na hawir ar scoilum, hain cwyd fadas na mwntóri, ach, bhearlam gomór scoil na bhearc mar fún scoil, na scoil a dangan, CBS a dangan mar fhean scoil. So bhráthis a hrú an a bhúr nir chúis o fún scoil na bhearc istach? Ní leand áutveig a dag an a hrú an a bhúr o fhean scoil, o fún scoil gom fhean scoil, cím hain eis an inis mar hish mahoir, a bert in ina gom sa fhean scoil, bert eile sa fún scoil, agus cím in sa bert a habak istach dín fhean scoil. An difríocht a hán tá an lá níos foiide tá rudí eile techt aisteach na gceann seachas cuasaí scoile seachas imirt agus cahaimse agus mar sin dó. Is bhíon dála chéanna gomsa, sné mar a bhíon ar a hantú chábhlíon déag tíimlíon a dígach. A bheag nó bhúair bunscoíocht bhuiine sanna hása bhes. Agus is dócha ceandas na cahaimse is mó a bhí a gut i dóige ná bheitthe máthair an borchaide. Agus an ráis riamh an chuna caithanachas níos A bíonn chaid na henrod, a bíonn ní cuin lam a chéad lá a lascáil is caid, bíonn chaid riamh agun. Bí si buintach le a maithir, bí anna spéisig a maithir sa chaid na córsan, na cárda, agus na loichra bí ar a dilla fís agus ar a radio agun. Bí sé dáil in istoch an ar a bhímir chóhóg, gur raibh fyrin anna bhaig a gíri gan áum réorga na caid a gíri in ar inna seachtodí, túsna nachtodí. Ní ráhún dul Roada chun leachra nó leach a gaim siú, bhí ferrá túlaá gimartar in chiirí páidí ó sé, bhí chií bháile a stop ciirí na go chochtá dó a chu cína sa chéile bhcht agus lecha le dom chud meid canar. So na hen chorda dogus nar bhí beg caiide bhe na henrad, agus bhín chlócha sanan is do chu gromir a muoch agus bhí ólach garsúóga eile ar chó chéimlín agus bhíoh anna chóraach go gine gcónaí i glós na scoile, tras na bmhóthir i ngort na scoile, agus an son rudí chaid irimeálta díar fá an chaid a himrítaí i ngálaras an orsin festiúr líam ar ócháin. Ní dóna go gine éanagann ar caine chosnéimir i gimartlis an ngáilta a chéad láraíomh, ach bhí si ann na gcónaí a chaid, rimis na scoile, rinn na scoile agus tíir scoile. Go húntach agus an rachan tú an bhfuilíon ahrú tacathe ar sin le hamach na mlíanta de chlásóg na gaeltachta. Is tóilim go dag an athra heilis na hén lún, sné nádúir an tail, lena iógan le nuuf agus tam ná seandana níos is tócha caintar o, bet a dahad blíon ní sin, ní hín chaid hianaí,
ní hí beidir an sinintcht chéanana bhí an inine tá leanaíon leú bh gaharúcha má ach buchas slédí tá stéile spééis fós a haige chlasó chorcaíine gúsaí chaide agus tá sé chóisiín plí mar rud ní lenacht léarthid agus cogannaí ag na fé ó tuchaine i ddí greimimeháilte a léarthid las gothút an gaiid agus mar sin sin na bon principal céanana ha ggéist agus istóling bhfuil an tainineh céanana le buntas ach tá chaid hé nach ra ní leandát fe sin. Agus an gén tú inis is clán ar tain, a gén tú cadad na difriochtaí is mó a chéan tú is clán a thugann gosa an só timppla a brosta mórach agus ó bhís óg tú hain. Istálinn bhfuil níos lú lena í na a vísa scoil na bhharcha bhí chéir fehéduine freistal dalta scoile ann. Inis tá beagán os ciúna lechéad agus titan agus éiríonn sé sin figiúr sin féá sé timpplair é lechéad. Smór a difríocht é sin seocha leanamh sa bhrééis bheit a scoil, hí níos mó leanaíon ní leon dáfe sin. Bhí cahaimsead difriúlagus na leanaíníar bhíon ceannas na gléasna nó aimimsead san ann, bhí chluí difriúlagan cahaimsead difriúil spéis difriúil chomáthetócha rudaí. Tá na bhla a dul de leanaí leanamhtóilm a thíonn rudí ó glún go glún agus cíime sin, Bhúnaí sin isiste tána chud le fálam an glas óganú bh stom go lecha níos mó ólais a thuútaisteach agus a thuúisteach go lenaí an leonúmh ná mar bhí gine bhín saoil ábeg níos siimplíí agus istóm gur bhí rééis sin mai henú siar dí glún glún muismthirí héin a thraíonn sé ó glún go glún tá níos mógus níos mó ólais go háidethe dulisteach na gceann. Istócha é suchcha tan idir fálinis go bhfuil stocha glúna go bhd níos fearr ar an deicnólaíocht beidir ná mar a bhí. Glúnta chuig rompa. Agus nuair chuis nuair chuir níos sa bhanscoil chuis a raig ar olscoil. Cá gúis ar an olscoil? Chugus fé chair limní chuisianna san don díú le bhéal. Bhí soch mína diaag fágan na scoile chugus fé chéim ceimice an olscoil limní. A ríist cean arbh séach beáin le chuis ciad míle Bóthir suas an chósta taiisiocht am grrás a bhd vad ó bhile a chuig na sortta gaiirlim níon bhúd, mar ní raibhna na móna úmpur ní rabhtoch níí mar fili bhile chu minic ar a bhd dúchas d dhéag sin rí agus tíblianana a gáilta chósaí múntóireachta san na cuasaí ggininis ó heh tíú le bhéalda ná ceimic agus bun bhúntóireacht agus an dhéag sin taiisiochtm bhí sé cheanna gom túr fé cheanna chu ar a líadach ní thugus na dhéag sinach. Bhuiin sanna hainemh mar réobh se limnach, seaachmíonna fad a limnach chu is ahéine ar rán nó fad daoine nó agus ríis farsingú a buint leis ansil an sonna chu mórrán le fálam i náte antó fálam ru ag an ná na hen lá beú bheit hán agus bhuiin sanna hainemh as na blianttacha limnach ní stoim goúris mo chu dá mú hebh na gúsícha. Agus an gáthe seal ag múna is scolanna limní. Se bhí gine sancha taií múntóireachta mar a higanna éon áhar múntóirníis a gine sancha don micróm múntóireachta a gomé a caiinte agus annachchud cela na beag múntóireachta taí múntóireachta tééfhsí defriúla cai cíos seach seachtainna chá bhígus le héit sin agus an taí múntóireachta dénach a gine Dhéile ar neisiir ar a bhó dúchas scoilna bhar rang go chuúgus rang go sé chochteach na riimi na nóla. Agus is tócha go bnéanúir a higus ná bhéan bhúntóirúntach be agus bhetaíos ar chóúsa eile hágantim héil a bhí sé cheanna gom go díos na seaachnaí dearnach a beidir dul le múntóireachtach a thraíonn do forta gána agus taíon sé sinm nach féidir léomh ónláin é go dtíon láinniuh ar catánánda agus sansúrála im chása. Cinnte agus an ahrú an a dheacair é sin dul ahrú a bheith bóthair eile thógant ó bheit bhun bhúntóir agus dála gobar le radio na gaalteachta post a suchatá a bhád níos sa bhó a measc go fphobal béidir seachas a bheit bhúntóir. Se is post anna fá blion post athe gomfeh láthir an tú déile le daoine le poblbal na chean lád an tetain. Achtátchéhe áidthe commántas cotíí an tetar an íléon dáfe sin speálim bheitthe lát le íine a géiste le íon géisteach le lochtaíse scélagus le héit sin agus snéir go bonúsachaá a geist le chláracha radio an tú i géisteach leis scéalta agus a seachad agus á gréile agus agur oscóide fábal is le teile. Is taíonse sin am gomín rudéigen de friúil gnéhé de friúla leis nóbit na hen lá agus ó ríist an tú fálam rudéigen nó na hen lá. Istóm nuair a háú san olscoil fihhain ví a chuúgmíanna fehéadnar agus nácoil nóir sin.
Ní viscum fós cad bhíon andam, agus stoim bhfuil teanna luas atáil, agus stoim gur maithean rud de fórta gaharú, agus an suíomh gaharú, agus cloch lóm lán chuir do héil, níos is arís de gaithamh do héil, cé gan éidir méis sin agus fiche bliain caite tá le raidió na gaeltacht agam. Agus an raibh aine nó aon rud féile is breachtú chun teachta gobar, chun dul i gobar i raidió na gaeltacht. Ní aon duine le ar le ach mian bhíom chraoi go d'eastaigh gom bheith mireachtain sa gaeltacht. Agus na rágus an ollscoil agus na cláistí tiúla bhéil mlíana dá bhíle. Níor cliúgum cad a bhí bhuam ach bhís gom go d'eastaigh gom bheith mireachtain sa gaeltacht, go d'eastaigh gom níos mó gáil na labhairt, go d'eastaigh gom iad agus a dhéatan de a chlos. Agus bhí anna hanslú an uair sin beidir i nuair na mí líise, tús na mí líise nó, go raibh éireball an seanna héil fós ann na seanan dúirí sa go raibh gaol na bhaid níos fearr agus sunnam ar a bheith a gomsa, agus arís rud éigin le fála muaithe, rud éigin le tógant muaithe, agus rud éigin le hún ra bháil istócha, agus tíis bliana ná mar sin a bheith a gobaid it sun agus a géisteacht lena scíalt agus a caint le higus go biné bhí bhuam agus buchas le díobh fiche bliana níos déanaí dá breásásta leis an obair. Agus an raibh sé deacair a bheith i gcobar an sás a rádio agus a bheith i gcimirt chaide le fuaran hiúirí? Bhfuil, bhí an dá thráig ar easal magalóir i gcom astócha. Bhís beagáin le chus de mbliana fehadnar í chiach níos i gcimirt le hiúirí. Ach ans na blianta chahasatá díar go dá thráig ar easal. Bhí sé dúchláánach gom Anna chu dáma gist le bheith mon cuasaí caiide go háir ag le bhéile do chúnta ach ní héana íbort mhuaí is caitha bhaimstí in nidir le an chaid ach agus ní le gut ní chana na nóige chan nóige bhí nóige gúin agus bhí mar aclaí agus bhí sé go díal bheith rom fártach an grúpa agus a muin am rúdi a bhí tucaid don gaid agus a bhí a díar ag spriúchan áil a bhaint amach bristéisiún i ganamh ach a láimh seáil agus é bhesca le a héil libre bhí seábhar beag níos deacra chun an tám aáil chun ééis sin i ganamh. Inníos ní le go a cuasaí ebrigus cuasaí cluine raibhásí ar fiche bliana is dócha gur cuasaí ebrigus cuasaí caide bhí gceist. Agus an bhaint tú dúchláánacha clán a thógant i gceantar tuathe gaeltachta go háirithe an iridplé le meán na tanga agus Well, le fáib déanra agus leis na nithe seo ar fád atá dul an olcas. Ní le an dáhfuil ná bhfuil meas a teachta ar socha lífacht agus ar dhéisfhéil agus le mar sin dó ó héamh na teangan dó. Ach iad fá bheith dúltach na dearafach méáir is sa gas le maiólógur duine dearafach go máme. Is spráilem go bhfuil teanga fós le chlos, beidir ná fuil si chó láidir ná chó lífa is a bhíoch beidir fé dahad seascas mar sin bliana ó hin. Ach fós hén maidan si agus tá glúin eile techan cín ná bí na cuine bhir chiist na mór na teanga ach ní lean ríis mar a bhígan hén dahad bliana ó hin beidir ach slíochan chun stántos gur maithagat aráile a dhaoine chun is comersáid ganamh a bid ní hén ólach í hasan siúrátha agus ní hén ólach a chanirid teanga a labhairt is breálim teangacha bíorla gaalainn Frankíis pétanga hagat cheartta í láirt agus cheart ní smó comersáide in ir an lé. Ní hé nólachi agus ní sé deacair. Tha leanana í anoscailte do chuir míon ágóna í. Agus ní bhín sé tanna chuoine bhar cén tangaá láirta chuin. Ní mar sin na chuoine íonse a stáilim. Bhín sé díirich i díirich freastal ar a riocht na si héin. Agus ní chuoine íonse beag ná mór an bhuiim a láirta míorla nó ngáilin nó pétanga é sa látáin ibhan. Chantús a gaeltacht ní teach ná dúrach mémiste láirta ngáilin. Agus díirech ceiste bháin eile, a mar chéon chóirla agat do bhic léon ollscoil chláiste bhair gan smáil. Mar chéon chóirla agat do bhic léon chláiste bhair gan smáil ar chunas an ghaol na chur chun cín i measc pobl na scoile nuair a raibh siad amach sa todhchaí ag múna i scoile na gaeltachta gaeilscoile na nua an gnáscoile na tíre. Pécóir le bheith a gomsa d'ábhar múinteoirí nó do múinteoirí an le maidí gmhuiineadh sé le meán aigne. Bíodh meán dearafa oscailte a gut i le na teangan, ná bí dúltach meallaithe. Ní línta istócha ach ochir chun tá héanana chuir an úil. An rud a chá deca le dhéanamh a gcónaí sin ceacht a ghalúm ísa a chuirsaí sport. Deach nás fiú na rud ísa na dhéanamh, agus ghlacham leis go mbíon deacrachta ige ábhar múinteoirí, agus go méad go mbíon meán dúltach a chu i le na teangan. A chan rud is deacair
an rud a deair le dhéanamh is fiú é dhéanamh an rud a frist le dhéanamh nach chéan tan nach fiú é agus bhena GMP ortha agus sin chóla chuirnar an ná tógan léim bhrisise san agus téad a paicáil agus a pórseáil agus a tóch sa tean mar tha luach sa héad le fáilte sa ní léon dáilt fisin.